Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Nama ba'du. Niki ngaji sing gampang-gampang mon nggih. Pokoke maca tauhid nggih swarga. Biar gak kalah sama kampanye yang lain. Setiap mati masuk surga. Sekene wis kiai matine jek ingkana muhsinan. Jadi kadang-kadang murid itu ya rodok kacau, gurune kok ingkana musinan. Kalau guru saya ini baik, jadi kalau ngeyakini guru ini baik, aku keberatan cek ingkana musinan. Pasti ada kata wa ingkana apa? Musian. Mungkin aku buatan murid sing buatan sopan tapi sing tawadhu. Kalau badhe cerita karena apa Sakban darani ruwah. Ruwah itu dari bahasa Arab arwah, terus dijawakan jadi napa? Ruwah. Karena diantara tradisi Indonesia itu ngikut Yaman. Di Yaman itu ada kholnya Nabi Wasinten Hud, dan itu pada waktu napa? Sya'ban, sehingga kiai-kiai Jawa kalau kirim doa itu dibarengkan pas napa? Sya'ban atau napa? Ruwah. Kalau masih ingat teng kampung kula nurian kiai ku kesel ngger ruwah. Mergo kadang sedina undangan ping 2 ping 3. Ya nak 20.000 mun lumayan nas 20.000. Sana GRT 20.000 ngoten. Ya kadang 10.000, nak wong lomo ya 50.000. Sampai kiai ku niteni iki lomo iki pedhit. Jadi senine dadi kiai ini kadang-kadang nggih wiji wong. Nak kula niku mun kiai tenan, dadi cara berpikir positif. Kula nu seneng ketemu wong pedhit di wong lomo. Wong lomo niku ora didolim, mau nyalami templek 100.000 njaluk swarga. Ora didolim. Wong medhit ampun mboten enten hak napa? Adam. Terus kula dadi kiai ini wis tak ilmoni, nek ketemu wong medhit itu ngringakno napa? Hisab. Nek ketemu wong lomo nyalami templek 100 juta sampean bingung. Mbok go wayah wong ora ikhlas. Mbok go bangun pondok kadang ra santri. Ditabung ning bank kok digugat ning akhirat. Bingung, soalnya ketemu wong lomo iku bingung. Nah, alhamdulillah kata umat sing napa medhit. Niku syukuri mawon, syukuri. Terus memang jadi kiai itu udah latihan mengelola hati. Kalau niku pengagum kitab hikam. Kitab hikam itu kitab yang melihat sesuatu itu ya baik-baik saja. Masyhur ketika hikam mata atoka asyadaka birroh wa mata mana'aka asyadaka napa qahra. Ketika Allah memberi yang kamu minta, berarti Allah ingin memperkenalkan dirinya sebagai zat yang baik, al-barru, yang sangat apa? Baik. Ketika Allah kamu berdoa tidak mustajab, kamu harus bangga dengan Allah. Berarti zat yang qahar, yang keren, yang enggak mudah dirayu-rayu, diintervensi. Lho kula misalnya itu pangeran tiap donga dibadanin kula ya isin. Pokoke kok pangeran kena diatur. Lho niku musibah, lho misalnya sing elek-elek yo bojo ayu keturutan. Niku bagi keluargane kan musibah. Wong lanang elek melarat, ndonga yo ayu anak wong sugih keturutan. Musibah gak bagi kelompok yang lain? Musibah. Dari baru kayak gak mandi, niki hak-hak orang cantik niku terlaksana. Maksudnya orang untuk wong elek sing melarat niki mergo baru kayak mboten apa? Mboten mandi. Kula riyen nek ana ngaras-arasen yo mangkel, tapi tak angen-angen nggih sae. Andekan semua pakar nuklir niku semangat nggih rumus, itu dunia sudah rusak karena akan terumuskan hal-hal yang super dahsyat. Baru kayak ngantor maca koran, jagungan, ngerumpi, akhirnya gak banyak penemuan. Akhirnya dunia ini tidak banyak kerusuhan dan kerusakan. Lo faktor genetik pakar gen itu nak ngotak-ngatik, sama ini soal di cloning. Baru kayak males, akhirnya tidak banyak rumus tentang apa? Cloning. Terus ketika Allah menghendaki sesuatu, yakinlah subhanaka ma khalaqna wa rabbana ma khalaqta hadza napa batilan subhanak. Terus sesuatu yang dikehendaki Allah itu pasti baik-baik saja. Ini kalau mendesak menjelaskan ini karena sekarang orang itu mulai dikte Allah ribet, jadi pangeran mulai diwarai, mulai diulang kul atu alimuna wa napa bidinikum. Jadi kegagalan itu bukan dianggap hikmah tapi dianggap masalah. Riyen ku mboten para nabi niku ndonga, Nabi Musa niku ndonga. Niku kalimu wae niku disebadani ngenteni 40 tahun. Dadi nak Joko ndonga untuk bojo selawe ya kok Pak Yune piro. Ditambahi 40 mawon 65 nggih. Niku Nabi Musa ndonga. Ndonga niku sangka ndonga disebadani niku ngenteni pinten? 40 tahun. Jadi ngalahno Firaun ngenteni 40 tahun. Tarung kalah niku biasa riyen nabi. Yakunul harbu bainana wa bainahu sijal. Kita kalau perang itu ya kadang menang kadang kalah. Wa tilkal ayyam nudawiluha napa. Dan itu dulu enggak masalah. Ya sekarang ketika kita NU kuat harus menang. Lo jeeling dipeseni Mbah Mun tilkat darul akhiratu nas'aluha lil ladina la yuriduna 'ulwan fil ardi wala napa fasada. Terus agama ini tidak untuk menang-menangan.
Sekolah badhe cerita yang paling pokok niki jaga hati. Maksud jaga hati itu dawuh Rasulullah, kalau kamu ingin ikut sunnah saya kata Nabi itu gampang. Kamu antus bihawatum sia walisa fi qalbiha ghisyun ala ahadin faqal wa dzalika min sunnati. Jadi anut Nabi itu gampil. Mboten kedah serius-serius banget terus salat tahajud 13 rakaat itu malah bingung malaikat e. Wong tahajud kok 13. Iku jenenge witir. Mulane malaikat ya debat. Nek ana wong tangi turu salat 13 rakaat, cara sampean dadi malaikat warani tahajud ta witir. Niku Imam Syafi'i ngate ngendikan ya huwa tahajud. Salat ba'da naumi jenenge tahajud. Ana lama darani ya iku witir piye jumlahe 13. Lah niku nek dibawa teng LBMNU ya ribet iki. Balik teng Indonesia atau muadzin atau Bilal niku pangerane diterangno. Teng Indonesia ribet, pangeran diterangno. Padahal pangeran ya alamu sirra napa? Bahwa. Itu kalau kita tarawih itu mesti Bilalnya. Kalau sini namanya apa? Yang muadzin yang ngomong terus itu. Bilal. Itu kalau setelah tarawih kan witir 3 rakaat. Tapi dimulai 2 rakaat. Karena 2 ini ganep. Itu kan enggak bisa dikatakan apa? Witir. Makanya pengumumannya itu shollu sunnatan minal witri. Rakaat ini. Ya rada aneh secara terkait. Ya Allah, ini sholat bagian dari witir, tapi pemanasannya 2 rakaat. Jadi orang Indonesia itu padahal misalnya keliru lah ya Allah spir sholat. Nah, paket itu paket apa? Witir. Tapi ini kan kasihan. Malaikat sing nulis darani witir kok rong rakaat. Darani ra witir, orangnya punya niat nambahin 1. Segi setengah-tengah redaksinya shollu sunnatan minal witri. Kamu nggak boleh mengatakan shollu sunnatal witri, tidak boleh. Prakteknya hanya 2 rakaat. Ini sebelum Ramadan sampai tak warai. Namanya dia ora diribet. Makanya terus perdebatan tentang fikih. Iku nak sholat witir carane piye? Apa langsung 9 rakaat apa 11 rakaat apa 13 rakaat? Niku ulama namun kadung ngotot ya muni pokoke 11 paling apik. Tapi yang Sahih Muslim 13, iku sing loro iku Badiah Isya. Ono sing mau kalah, kadung ngomong mau kalah. Sing enak sampean iku ora usah mikir. Gak mikir debat, pokoke witir iku gandarane swarga. Niku paling enak niku sebenarnya. Wong nek sahabat ulama niku ora penting debat iku witir tahajud. Pokoke walese witir iku mlebu. Walese seneng HBU mlebu swarga. Walese seneng kiai mlebu swarga. Terus ukuran seneng piye iku ora ro. Tapi kalau minta lah dilatih lah. Kalau nyuwun alumni pondok mriki jeng ben nak gadah umat iku kabeh iku barokah. Umat sing lomo nggih barokah, sampean saged mentasarufkan uang itu untuk kepentingan agama. Sing medhit ya barokah. Kanggo sampeyan ben gak kakean apa hisab. Mergo wong ngekek iku yo kaya tuku. Dadi nek ngekek 1 juta yo mosok Gus Pak tak salami templek 1 juta aku pun rokok di Barno. Mesti niate ngono yakin. Mulane kula niku yo kula nate salami templek jam nganti 50 juta. Aduh kakean iki. Nak gak jodongakno tak tompo, tidak jodongakno mah aku lah. Engko mbok gugat ning akhirat ta ngono. Gak Gus ikhlas yo wis nek ikhlas gelem aku. Orang seperti ini sebelum bun rokok gugat gak kira-kira? Enggak jawab ya. Sampeyan ngekek dhuwit aku 50 juta, terus bun rokok tak baru. Sampeyan gugat gak kira? Apa gunanya tak salami templek 50 juta? Gak, ya kalau akhirnya membiarkan saya masuk neraka. Maksudnya sing zaman kebanyakan kan dadi kiai, tak warai ben ikhlas. Nah orang sing salam templek ya alhamdulillah, mboten nggih alhamdulillah karena itu ngringakno napa hisab. Mun disyukuri menawa so alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli. Kulo ge nate di kanca khusyuk. Nak ketemu ngayu ora wani. Nak ketemu itu elek wani. Terus dia ngerasa wali. Nak ketemu wong elek kowe enak Gus gak dosa mergo gak sahabat. Aku ini lho cangkemmu ketemu wong elek dosane ngenyek ngawur. Tak takoki. Dia nak ketemu wong ayu dosane sahabat, nak wong elek dosane. Akhirnya dia cerita. Mosok aku sampe wong tuane metu sahabat. Lho malah dosane luwih gedhe ngenyek wong yo. Jadi ketemu wedok ribet. Nak ayu dosane sahabat, nak elek dosane ngenyek. Ya kita cari solusinya istighfar itu. Tapi intinya kita harus belajar fikih itu detail. Ya napa belajar fikih itu napa? Detail terus. Masuk malam niki kalau betul kitab ya Anatut Thalibin juz sekali. Jadi kalau sengaja bawa untuk memastikan bahwa cara-cara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate mutasil. Kalau ijek emut, kalau berkali-kali mengingatkan. Kecil kulo niku sering dijak ziarah teng Mbah kulo Fatimah. Amriyen niku Mbah kulo saking bapak niku seneng poso. Wal tirakat. Niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikane niku
Anak putuku wis ora usah tirakat tak tirakati. Dadi kula nu asline ya kepengin tirakat ibu dilarang ya alhamdulillah. Iki kaya Habib Ahmad ini nak tirakat teman-teman terus kula rugi. Rugine ngeten sampean tak critani. Wong-wong saleh pemene sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wa taba'atuhum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok mlebu swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir ya kados Mustofa ngene iki. Niku misale swargane kelas C, niku diunggahno ning kelas A. Senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi ki rugi asline tirakat itu mergo tirakat kok pakete melok. Baik. Mulane terus akeh putune wong alim do ora alim perkarane yo niku dadi dianggap barokah baik. Cuma baik iki wate piro? Nek Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil kiamah, mbahmu ketok turun 7 tuntas. Masalahnya kapasitas ini. Sehingga kula akhirnya ketika pun dewasa, kula nate khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tau poso kula dikon poso yo poso, tau poso 40 dina. Dadi kula yo tau tirakat. Gara-gara tua-tua dikandani bapak, wis ditirakati mbahmu, tapi putumu wis sing tirakat. Waduh ribet iki. Tapi pun kula lampahi. Terus kula nate pas khatam nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Niki kula cerita mawon. Terus kula masih imut ketika sering ziarah teng Mbah. Iku mesti bapak ngendikan wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip. Ketika wong tuane kapundhut kok dadi apik sering mendoakan itu kutiba baron di walidahi dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik. Apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa? Baik. Dulu itu saya membaca teks itu. Nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab Yana. Tapi sausé kula ngaji teng Mbah Maimun terus sering ketemu para habaib, para ulama kula istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad SAW sugeng dan tidak iman. Itu setelah Nabi wafat atau intaqala ila rafiqil a'la kok dia iman. Imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini imannya akan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal kan? Misalnya dulu sampean wong tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu akun liwalidaika menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barun liwalidaika. Dan banyak di antara orang-orang yang menangi Nabi boten iman nggih kathah. Mergo datane urung lengkap. Cara ndekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi. Dereng purun iman. Beda dengan Salman apa? Al-Farisi. Karena Taurat yang dia baca. Al-Hadis Susani Al-Nyasar bin Atha an Ka'bil Akhbar qala allamani abi Taurata ila sifraw wahidan kana yakhtimuhu wa yadkhiluhu sunduk falamma mata fi fatahtu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ketika melihat Rasulullah SAW, ketika melihat muhayyahu, tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, cerojo perawaannya Nabi itu, ini jelas Nabi. Maulidu di Makkah sudah benar, hijratu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Sam itu ya Syria, Libanon itu belum dikuasai Islam. Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wasultanuhu Syam. Jika dia akhara Islamahu, dia menunda Islamnya. Tapi sausai Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la atau wafat dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, Fatah Syama. Umar ini Fatah Syam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Syam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin dan itu juga mukminnya sah. Nah kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik, ini insya Allah merubah status Anda yang dari akon liwalidaika menjadi baron liwalidaika. Nah, kalau sudah baron ya mungkin abarra wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Di sini kalau waos kersane angsal barokah kitab I'anatul Talibin ini karangan Sayyid Abi Bakar Sato Sahibul I'anah. Kalau waos Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna ar-rajula la yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma fayatuwaha lahuma min ba'dihima fayatubahu wa minal barin. Fa afadat hadhil akhbaru anna man zara qabra abawayhi kana baron lahuma ghaira aqin wala mudayyin haqqahuma. Ini hadis
favoritnya bapak kula. Bapak kula sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kula riyen zaman Bapak Sugeng nakal Pak Yai dan Bapak gak apa-apa ditebus saiki. Ya, terus niki kesempatan, lah anakku berani bapakmu hilang lha iku sing ribet. Saking suwene ra dizaroi patoke digo bakar jagung ribet. Kadang-kadang teng desa niku patok-patok pun ilang. Riyen digo kayu jokan ten LPG mawon patok utuh niku riyen sering ilang. Wis baru kayak LPG udah mboten napa ilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho kula nggih seneng dhe murid goblok ya seneng. Kula sering motivasi. Kula nu kanca santri sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in apa Alfiyah, macane Sulam Taubat. Tak takoki, Kang kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur. Mari nyanyi Mbah Mun Gus gak sopan. Dadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kene pinter kok disaingi. Nek kene pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampe nak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengin saingan ambek apa? Kiai ini. Dadi soalnya walhasil urip sing gampang ae lah. Nak goblok tawadhu mbek kiai ini. Gak kepengin saingan ambek napa? Kiai ini. Lah nak pinter ya ben ora ngisin-ngisini kiai ini. Mulane kula niku diarani pinter nggih seneng. Ben Mbah Mun bangga di murid pinter. Diarani goblok ya seneng ben ora nyaingi Mbah Mun. Dadi tak anggap gampang kabeh. Islam nggih ngoten, sampean digedhingi wong ya barokah. Nglebur dosa. Disenengi ya barokah didongakno. Asline Islam itu penak. Pokoke anggere Islam kuwi swala busra bisadin mustamirin laisa napa dan haitsu utina atoan sama al-fakhrul ma'bad. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedhingi wong ya ganjaran wong lebur dosa. Disenengi ya ganjaran didongakno. Kurang apanya? Harmonis mbek bojo ya seneng jenenge harmonis. Nah lagi tukaran yuskitun nafaqah. Tukaran iki ora wajib nafaqah. Karena kita kepengen medit tukaran terus. Mereka nak nusus iku yuskitun nafaqah. Penak betul. Jadi kena rasa nafaqah bojomu picu supaya nusus. Engko nek wis rewel pure gugur nafaqah. Cuma kok ya ora entuk jatah. Pokoke kula niku kepengine iku wis pokoke Islam iku enak ngono. Channel YouTube Cumairo ABL Love. Wis kula niku kepengin pokoke Islam iku wis pokoke sing nyaman. Pokoke anak Islam ku seneng. Lara ya seneng lebur dosa. Sing kok sehat ya seneng manfaat. Wis pokoke asik. Salat kok ngarep ya apik sop awal, kok guri anggap tawadhu. Lho riyen wonten wali niku dadi wali kok salat kok guri. Sing wali sop awal gak trimo. Lho kok salat kok guri kok dadi wali kaya aku. Sing sop awal gak trimo. Jadi saya guri keros bebek dadi wali kok guri. Jadi inilah astahyi menawa aku izin mbek pangeran. Wong sak aku kok wani madhep pangeran kok ngarep. Dadi gak pede nek rumangsa ora sampean kan krono males ora krono. Dadi waline ku mergo salate kok guri. Kok izin ketemu pangeran kok cek sok parek wani kok ngarep. Tapi aja tiru ini mau cerita. Mau sampean fatwa. Dari Gus Pak salat kok guri ku sunat. Wah, jadi fitnah kok sampean. Tapi gak apa-apa misalnya sampean ngono tenan ya apa pancen wis kaslan, tapi mau cerita. Jadi nyaingi wali taat itu ya gampang. Kalau nanti mau tentang karangan kitab Habaib, ada wali yang tahajud terus ibadah. Ya saingannya wali sing turu ditakoki. Gusti saya ini tidak terima, kenapa saingannya wali yang tidur? Jawabnya pangeran unik. Gue sholat terus, ube aku oleh putih tenanan. Sawangannya aku piye. Ini dawuh Allah. Nah, aku berhubung anggap aku afian terus ditinggal turu. Amina makri fanama. Dia tuh nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa. Maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung pangerannya sapian turuan. Terus sih, iso dadi wali. Terus dadi wali ora kudu sing serius. Niku urusane wali-wali napa? Serius. Sampeyan ndak usah ngono. Biasa wae. Bengak-bengok sih ngaten iki biasa. Misuh iku pertama dosa. Nek suwe dadi bahasa iku ya biasa. Kayak wong belah, wong Surabayaan ketemu kan ya urip ta kon. Iku nek ning Jogja Solo kriminal, ning Surabaya mboten kok. Ngajak bojone. Lho, orang mbok Jolo ta. Kowe iku nang Solo wah kriminal besar ta kok. Nek nang kene biasa. Pertama misuh iku haram, nek dadi adat ya ribet. Mulane kiye-kiye nak maknani waelak wae aku bingung. Dimaknani misuh iku kadang didhawuhno wong saleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknani matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang soleh itu ngendikan mbek muridé waelak. Lah kiai maknani bingung, dimaknani misuh iki sing ngendikan wong soleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknane. Ya sudah, itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah, lama-lama itu jadi adat. Ya sekarang harus ngaji ngono keduburan ini mau cerita mawon. Ngene ngaji santai-santai ngono, ini orang ngaji ra jelas.
Wong kula yo diundang yo ditelepon dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik niku wis apik wae. Cek bajakan cek asli anggar barang apik ya tetep apik tetep bae. Dados kula suwun, kula wingi disuwun ngaos teng keluarga Pacul Guwang teng Hajen, kula mulang usul fikih. Kula niku pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abaipun Mbah Mun pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku umat sing marhumah sing mubarokah. Mergi mungkin nak semua kita pakai usul fikih termasuk para malaikat. Niku sampai nak turu iku ora darani hada tarokat tahajjud wa hada tarokal witr wa hada taroka qiraatal Quran wa hada taroka qiyamal lail. Itu memang fakta, setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah ketika Anda tidur juga hada tarokal ma'asiyah, wa hada taroka dugem, wa hada taroka delok dangdut, wa hada tarokal ghibah, wa hada taroka kada wa kada. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Manam itu spesial karena di situ ada tarkul ma'asi. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, ya bawaannya hasud mbek suudzon. Turah turu iki kebo ta santri. Lha iku nak sing turu alim, iki ngawur iki tarkul ma'asi. Dan aku goblok yang ngono lho, ilmu kok nafate. Afatul ilmi jari kitab Ihya. Berhubung aku ora ilmu, yo ora afatul ilmi. Meskipun duwe afatul jahli. Tapi kan gak duwe afatul ilmi. Mana ono kiai mau coba ulama suki ini nangis santrine tenang ae. Iku sing ulama iku aku ora ulama dadi dari santai. Wah ulama sok dikruitik nek ya santrine santai. Wong aku ora ulama. Kula suwun wae jenengan sing syukur ya nanti umat medhit alhamdulillah karena ngringakno napa bisa. Kula nu bangun pondok iku rapati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakan wong lumo. Artinya nak Gus ngi arto nggih bangun pondok. Tangguh pribadi ra mungkin ya nggo wayo ya masalah. Untung kalau di pekerjaan kata, kalau gak ada royalti teng kampus ya karena saya punya buku. Itu saja rezeki saya yang mingkas biadi. Ini relatif fleksibel kalau nganggu. Nah rezeki ngoten kan ribet, auditnya berat. Mulane Mbah Mun nggih bangun pondok terus. Dari Mbah Mun dawuhe nggih ngoten. Nang titip go bangun pondok api lahiran yo ora iso titipe go pondok. Nah kadang-kadang kiai kepingine wong salam sampai 50 juta iku go pribadi ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo iku nakalan. Nak 100.000 pribadi anggere wis 50 juta munggah iku nggo pondok. Padahal karepe kiai dhewe gak ngono. Mulane para wong sing lomo mbok yo mikir lah kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi boten anggere sahabat ngak matur Nabi isna ma badalak. Saniki boten puro nek di atas 50 juta nggih. Malah kadang saking medite, ya butuh nopo keramik, ditekakno keramik. Kiai ini rantok fi kok toko bangunan. Keramik keramik. Jadi saya ribet-ribet. Nah, sampeyan aku pengen seneng niru kula nggih wae. Wong medhit itu hikmahe gede. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikai tiyang hisabe berat gitu. Kula mbayangno sing salam templek kula 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kula barno, mesti protes. Lha yo Gus tau salami templek 10 juta aku mlebu neraka apa barno. Padahal kalau apa nulung ya dikecemplung piyambak. Ribet kan. Ribet. Maksudnya kalau kepengen santri-santri terdidik lah, ora usah dadi kiai gremeng. Wong kene medhek kabeh. Wong kene gak peduli kiai, enggak peduli itu bagus. Karena ringan apa? Hisab. Wae kula suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mane wali-wali riyen juga rileks, nggih santai karena memang koyok dawuh kitab hikam ilahi ka fala tahsunu ahwali wa bika qomat. Gusti apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye nu kabeh kersane jenengan. Mane jenengan misalnya jadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun? Ketika harmonis iso tandolakno ning mall. Ndak bisa. Nyenengno tuku Ferrari ndak bisa. Satu-satunya ganjarane sampean itu ujar-ujari sabar wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Channel YouTube Sumairo ABL Love. Lewat jalur sabar diomeli. Wis iku wae. Gawe taqarrub ila Allah. Dadi macane waso baru. Lil ladina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Nah sama anak rukun itu untuk menjadi ibadah harus sedekah, harus servis. Kamu bisa apa? Nah itu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya nggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita baru kanya Islam yang sehat ngrumat sing loro di keyakinan tuh kafaratut dzunub. Yang rumat di keyakinan ngono iku ibadah. Jadi hadatin ja'a bisurur wa bil makhraj. Agama ini semuanya itu solusi. Mati nggih ngoten ki nak kula masuk Ki Enom sing mati. Mati itu menurut Nabi itu enak.
Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Nak urip sanggup bae potensi nambah kebaikan. Wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti gak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Jadi kenapa mati? Alhamdulillah Gusti, menika pun bener sakit pola Gusti pun mati. Gitu. Jadi nanti kematian Anda adalah rohatuka min kulli syarrin wa min kulli maksiat. Tapi hayatuka adalah ziyadatun fi kulli khair. Jadi Islam itu melihat sesuatu itu gampang. Jadi sudah kalau watawafani maka natil wafat khairan di. Ya sudah kalau ya sudah pokoknya ini ini maka natil hayat khairan di watawafani maka natil wafat khairan. Tapi kita ini karena marahi pangeran itu semari ribet. Gusti, ampun mati riyen Gusti, kula dereng nate mapan, dereng nate sugih kok mati. Rugi kula Gusti. Lho kowe ning donya iku ora napa, ora melok donya kok melok. Ini cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontokno gini, dulu mobil mewah itu BMW, ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak gentine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa? Goblok kan. Lah dunia ya padha, dunia kuwi pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara hikam ya sudah fafawidil umur ila mudabbiriha ya dunia kok ana sing duwe rupa-rupane Allah taala. Nang sampeyan melok duwe kok mikir tunggale sampeyan ditongko di Alphard. Sak miliar 200, pajeke 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Ku piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok kok pinter. Goblok. Lah sampean mikir dunia kira-kira kok ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulane Islam mengajarkan tawakal, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa ufawidu amri. Kulo kadang nggih terjebak didikane sampean, kadang kepengin mikir dunia. Kulo kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulo rapat iso mikir macam kulo kiai, maksudnya iku yo mergo jadi beda ya, nubuah dengan kecerdasan itu beda. Ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Syekhina Kiai Haji Maimun Zubair. Mbah Mun nate cerita. Salman Al Farisi ku yo hebat. Jenenge di ide kontak ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung Faru Quraisyin musyriku Makkah wa Nasara Najran wa Yahudu Khaibar. Jadi ada hisbun min musyriki Makkah wa hisbun min Nasara napa? Najran wa hisbun min Yahudi Quraidah wa Banin Nadir. Mulane diarani perang napa? Ahzab. Jadi di Quran tidak menang perang kontak tapi perang nopo Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat tidak ada yang usul kecuali Salman Al Farisi. Terus beliau ngendikan di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang tidak imbang itu bikin kontak. Ukurannya kuda terbaik tidak bisa menculok. Bikinlah kontak. Sekarang masyhur itu ada kontak ya, di Medina. Nabi ini mental mawon, santai mawon, setuju. Nabi itu legowo, ada ide cerdas, cemerlang ya, setuju. Nikmah maro'aita itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah, dan itu lama entah berapa kadarnya pun tetap punya ulama warasatul anbiya. Nabi santai. Nah ternyata betul, Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi kata orang-orang kafir, ya, wes pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul, orang Islam sudah mulai kelaparan, masyhur kan? Sampai jadi mukjizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan apa? Perang apa? Khandaq atau perang Ahzab. Yang paling saya kenang dari Dewi Mbah Mun itu begini, saya masih ingat dulu, kalimatnya seperti ini, tidak saya tambahi, tidak saya kurangi. Tapi pangeran gak terima. Nak nabinya kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu. Pangeran gak terima. Nak nabinya kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini mufawwid ila Allah, Nabi tawakal sama Allah. Fa arsalna alaihim riha wa junudal lam taruhan. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono lailatin baridah, lailatin muslimah. Ada rihan bari dan rihan asifan yang semuanya meluluh lantakan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya ini semua sejarah sepakat. Abu Sufyan CS pulang itu karena Khandaq apa karena rihan? Artinya gini, tafwid itu makomnya di atas ikhtiar. Tapi Nabi legowo meskipun makom beliau nubuwah tafwid yang ngergani pendapat sing syariat. Anak sama nih iso ngono iku eksistensi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku eksistensi sing napa wali ahli kauni unsun wa sururun qad tajadda. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa unsun-unsun itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manani aring-aring itu asik. Wa sururun qad tajadda. Ya seneng. Kok sampean ngaji kula seneng, ketemu kiai kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng. Wis pokoke asik kok.
Sing ribet nak kiai ketemu rondo ayu kula saling ribet. Mergo rondone ndelok wajah kiai ibadah, kiai ne ndelok maksiat iku ribet. Kula nu sering ditamu ayu-ayu yo ribet. Ribete wae kono ndelok kita iku ibadah. Kene ndelok iku. Muga disepuro pangeran. Tapi kalau cerita, soalnya kalau kepengen orang Islam itu seneng. Seperti mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong nganti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal taat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik taat itu hilang. Ya wong anti maksiat mergo golek seneng. Makanya kita harus usahakan taat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat itu roha. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Bilal ayo nang sholat aku benang seneng. Wa qurratu aini sholat. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih senang supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ala fi dzikrillah tatmainnul qulub. Istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah istighfar wis. Meskipun kentuk kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ubudiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ampun. Ojo kok bar istighfar di sepuro ta ora. Nek ora aku rak rugi. Memangnya pangeran kancamu dagang apa? Ana untung rugi. Ya enggak usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditampa boten wilayah Allah Ta'ala dan kita husnudzon Allah Ghafurur Rahim. Niki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo boten ya ngawur tenan maksudnya diwacana kitab dirang ngandel. Tapi kula suwun apa yang saya bawani teng kitab I'anatul Thalibin kula baca, kula bawa supaya jenengan yakin, hakul yakin yang ditradisikan Kiai Mas Duki, Kiai Miftahul Ahyar dan tokoh-tokoh NU ziarah wong tua itu tidak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau. Karena hadisnya tadi siapa yang zaman hidup akon diwalidehi, ketika setelah beliau wafat kita ziarah, itu nanti status itu diganti apa? Baron liwalidayhi. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.